ṭha cio maw? Tuisun, tuizing, Bawipa ih thawhsal ni thianghlim ah Khrih ah unauza group hmin in thu thaw hlawm sal leh thei dingin damnak cahnak caan ṭha caan sunglawi in petu a hmaisabik ah Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Amen. Baibal Ca Thianghlim siarnak ka run nei ta ding. Johan bung 15, cang 15nak. Nannih tla cu hnen-um tiah ka lo ti nawn lo, ziangahtile hnen-um cun a bawipa ih tuahmi kha a thei lo. Hnen-um ti nawn loin rualpi tiah ka lo ko, ziangahtile ka Pa hnen ihsin ka theihmi hmuahhmuah cu ka lo sim ṭheh zo a si. Baibal ca siar ṭheh zo ih Johan bung 15, cang 15nak kha a si ih, a thutlangpi ah Pathian ih rualpi ṭha timi thupi hmangin kan hlawm aw ding a si. Hitawk Baibal bung cang kan siarmi hi, a hnangam thlak ngaingai ih hnen-um ti nawn loin rualpi tiah in ti ih kan biak, kan Bawipa Jesuh Khrih in ziangtlukin a hnangam thlak tiah unau lei taksa dan ah hmanah, kan rualpi ṭha, kanmah in tla kan rualpi ṭha neihmi, rualpi ṭha ih in kawmtu hnen ihsin kan donmi khi kan van tehṭhim, kan van zohkir sal a si len, keimah rori ah khal sehla rualpi ṭha cun ka parah an siang ṭheh, uimi zianghman an nei lo, an siang ṭheh. Cuvek ṭhiamṭhiam in kei khal in rualpi ṭha parah, ka neih sun, ka neihmi ziangkim hi ka siang ṭheh ve. Cusi ruangah, Pathian in kan Bawipa Jesuh Khrih in kannih, leitlun, a sersiammi, fale pawl hi rualpi ṭha tiah an ko ih, ziangtlukin mi vanṭha kan si tiah, rualpi ṭha kan si ruangah Pathian in kan hrangah zianghman uimi a nei lo tinak kha a si. Lei taksa dan ah hman kan rualpi ṭha parah uimi kan nei lo ahcun kan biak Pathian in rualpi ṭha an ti ih, kan hrangah ziangkim hi uimi a nei lo. Cusi ruangah kannih in teh kan rualpi ṭha parah kan siang tuk ve a si. Cuvek a si vekin, kannih in khal le kan rualpi ṭha a simi kan biak kan Bawipa Jesuh Khrih parah hrangah ziang si, sian lo kan neih. Rualpi ṭha kan ti ve cingin, an hrang ih thil ṭha kan tuahsak duh lo ahcun rualpi ṭha ti kan pom thei pei maw tiah unau. Cusi ruangah Pathian hrang ih, sum le pai, kan sum le saw, kan caan, kan tikcu le caan ziangkim, Pathian hrangah siang takin nung cio uh si ti kha tuizing ah thar in ka lo sawm sal duh ih, kan thei zo tla a si ding nain a thar in ka lo sawm sal duh a si. Ramdang ah kan um ih, sumpai tein khal Pathian ram hrangah siang takin, kan pe suak thei ih, thlacamnak in khal thazaang kan la ih Pathian hnenah kan pe suak thei ih, cun, Pathian sunlawih thangṭhatnak ah kan aw kan zai siseh, Baibal bung cang tete siseh, Pathian ram hrangah Pathian ih duhmi siang takin kan pe thei ih, Pathian amah thei lotu rual le pi tla, zumnak bang aw lo maw, bukṭah bata tla, rualpi tla kan nei ding. Khami ah Pathian ih thawkkhummi Baibal bung cang siseh, cun hla siseh, kanmah kan thiam tawk te thlarau lo pakhat kai suak thei dingin, siang takin thu le hla, Pathian thu le hla hi, kanmah kan thiam tawk te in sim thei vivo sehla, a ram le, karhzai sinsinnak dingah, curuangah Pathian in, rualpi ṭha tin in pom maw, rualpi ṭha lo ha in pom ti hi kan check awk hi a ṭul ngaingai ih, ṭhenkhat cu an kaa lawng rualpi ṭha an ti nain an thinlung tak tein rualpi ṭha a pom lo tla khi tampi an um ih, kanmah tla kan thei cio, kan hmu cio ding ih ti. Khami si ruangah Pathian in thinlung tak te rualpi ṭha pom tla kan si maw? Kan thinlung sung muril ah, iksiknak, sualnak, hamṭamnak, sualnak phunkim kan nei asile Pathian in ziangtin si rualpi ṭha in pom thei ding tiah. Cusi ruangah Pathian rualpi ṭha in pom theinak dingah cun, kan thinlung ih sual sia hmuahhmuah kha hlon ṭheh theitu si in, kan thinlung thiang tein, Pathian kan pawl ih rualpi ṭha ah kan pom theitu, a pom theitu fanu fapa ṭha kan si theinak dingah tuisi caan ih tawite Pathian thuhla kan hlawm awkmi hi a ṭhatnak zawnte um asile Pathian in thar in thluasuahnak an peksak hram seh. Amen. Ka lungawi.